أنس. Ɛawed. Ḥareq ɣir ijj n sserbis wac ad d-aseɣ. Min sserbis, ruḥ texdem ccɣer-nnec. Mara bezzit i wi lweqt ammarra, a ṣaḥbi. A ddi raja waha. Ɛad wa ufiɣ lfurṣa. Lfurṣa? Wellah bac zi markaniya zi taṭṭarent zik temɣarin. Lmuhim, jj-ayi ad awiɣ ɣer xu. U mbeɛd ad nessiwer. Iwa, nint. Yalla. Allah iɛawen. Cams. Iwa. Walu. Lfurṣa-nni ɛad tugi ad tas. Mic yuɣin? Marra lfuraṣ-nni d-yusin, lfurṣa walu. Wellah bac ssuq-nnec ixwa a wlidi. Fiyi jjuɛ. Ad nekk anu yani. Ruḥ ad tecced a wlidi. Necc qa ɛad danita, ad kem-ɣ-ntuɣa d amezwar. Muhim cqa wiya. Yalla. Yalla nta. Ɣak lḥeqq teṣbeḥ a imeddukkal. Awwel merra ẓareɣ nican. Ad tecna normal. Cek ma teẓrit-ten niɣ qa tganzed xafi waha? Malik tuɣa ɣari ca kamira, iri s lweqt ad tẓar. Acu n ccqa Cams, cix tarmit f lmedrasa ɛad i d-uyax. Mec teggid, mani tɛiced a ṣaḥbi? Tudaf ɣer lmedrasa. Acu yemken lustad wa d-yusi, yemken tɛeṭṭal tecmur waraqa dduxul, yemken tɣeyyeb. La. Cams zeɛma tɣeyyeb. Ad abid f ssuq-nnec ixwa, mec ngguz cfa tqarreb ɣenni. Cek wa tessined bu Cams. Ma ɣa cek tessned? Ɣa cek tessiwel xict ɛemmas ma tessiwel kis. Nta qa tḥiss zzayk. Traja ɣa melmi kis ɣa tessiwel d wa. Tḥessa ciniɣ. Qa rhada-nnec iqɛed ɣa uzeǧǧif. Tbeddel xafi awar. Saɛid! A Saɛid! Smid ac ɣa iniɣ. Iwa Rebbi illa ɣak rḥeqq. Ya ṣaḥbi, cḥal tnezziḍ, ǧa ɣa neṭṭes, Allah yerḥem yemma-c. Cams! Cams! Ikcem-d Cams. Tessned-ayi? Ssneɣ cem ktar zi min tessned cem ixef-nnem. Xseɣ ad raḥeɣ ɣer lmedrasa. Raja. Qa ɛad ɣam cwayt n lweqt. Min texsed? Xseɣ a cem ẓareɣ. Mayemmi? Minzi. Iwa siwer. Minzi ɣari aṭṭas min dam ɣa iniɣ. Samḥ-ayi, ɛeṭṭaɣ. Raja. Xseɣ ad raḥeɣ. Iwa ini-yi melmi cem ɣa ẓareɣ. Cu teggeɣ bu amerqi? Cu m nniɣ bu amerqi? Cem nniɣ-am xseɣ a cem ẓareɣ. Iwa. Xza cek. Tifecca ɣa 3. Di lqahwa n Lɣurub. Mani d-tusa lqahwa-ya? Zzat ifarra-nni mani s-ttawid aɣrum. Ɣa 3 ad tiri texwa. I lmedrasa? Zeɛma tifecca ɣam ɛecci ixwan niɣ lla? Azul. Azul. Ɣa tsud? Ṣber cwiṭ, ajj-aɣ ijj n lɛaḍas. Waxxa, ɣa ɣam-c. Cukran. Ad teswid ca neɣ mazal ɛad? Waxxa. Awd ijj n lkas n lqahwa swiɣ ɣir. Maɛlic. Maɛlic, maɛlic. Awd ijj n lkas n lqahwa swiɣ ɣir, ṣafi. Waxxa. Ijj n lqahwa ma tcad, ad ijj ubarrad n watay. Cḥar ay dinni? 20 duru. Cukran. Cams. Mliḥ? Lḥemdulillah. Samḥ-ayi nhar-nni. Tenna-yi yemma awi akidi ɣa uxeyyaḍ. Ca wa ufiɣ min das ɣa iniɣ. Maɛlic. Ca xseɣ ma tessned belli ɛecciɣ-k, mac trajiɣ ca. Ayyaw, samḥ-ayi wellah. Mac ac-qqan beɛda? Qqan-ayi Kaḍim Ṣṣahir. Nican? Yemma d baba tuɣa iteɛjib-asen lmuɣenni aṭas. Walakin ɣar nekk aksin ijj n lqarar annahu ad ayi-ggen raɣib ɛalama. Tqeṣṣaɣ wa. Qqan-ayi Saɛid Muntaṣir. Tcurfin. Melmi cem ɣa ẓaḥ? Aqa txeẓẓad dayi. Ca wa sxiɣ zi rxezrat-nni. Minzi ssneɣ zi ijj n tminut, atuya di ijj d waḥed. Amara-ya ra ɣa txafi ɣa taddart. Mac waxxa k-tteffɣeɣ ɣa ubrid. Ci d nnuṛ? 25 16 01. Ayenni? Iwa min yeqqimen qa tessned-t. Ixṣṣ-ayi ad uyaɣ ɣar rxu. Ɣa teẓrid, ami tuɣa ad am-qqareɣ zeg uɛeǧǧi-nni. Nna mu tegg di c tḥact. Ɣiyyeb ɛecci-ya a nḥac ɣa jjarda, niɣ a nḥac ɣa lqahwa nɛeyyeḥ. Cek d abuhal. Cams. Nec d Saɛid. Aqa-yi suddiɣ ɣa n taddart-nwen. Xmi tebɣid awi aksid ak-imarḍ bac ad nhareb. Bac tuɣa. Ini. Melmi cem ɣa ẓaḥ? Jemɛa ɣa d-tas niɣ lla? Waxxa. Ṣafi, d unit. Tṣebḥ ɛla xir. Wah, qqim. Nsiɣ ɣir umdukkel. Wah. Zeɛma tidet, talmi xulli ura nuɣ imi di lqahwa. Tili skat. Ṛebbi bḥra bac di tɣimi di lqahwa, neɣ? Wah, amar amezwar. Cin ɣa cin plin. Acu ma jjeɣ? La, la, qqim, qqim, qqim. Cin client-it-nneɣ bci cckel. Ya ma ggʷad mercen, ya mercen. Tuɣ ssneɣ aṭas zzaysen. Ṛebbi jjeɣ, jjeɣ. La, kemmel, kemmel, qa-yi kik. Tuɣ ssneɣ aṭas zzaysen. Tuɣ ttasen tɣiman danitin, ttas dak lxaṭib-nnes. Zeg wami mercen weḍḍan. Armi d-usin ɛawed ad qqimen. Usin-d s iḥenjan. Maca iɣimi-nni wa yeqqim ca mecnaw am tezwar. Taḍeḥḥact-nni, awar yiẓiḍen, tegni kulci iruḥ iweḍḍa. Yeqqim ɣa nngir d malaqal. Qqim. Iwa, tjemɛed arraw-nnem? Immi. Bac ad narwel. Mani? Mani ma texsed. Maca nec ur c-ssineɣ. Ca mi c-mezreɣ nhar amezwaru, teɛjbed-iyi aṭas. U nhar wis tnayen, yeɛni liɛjab-nnem ɣari. Di leyyamat-nneɣ mi ḍulmen mi mac mɣaza, teɛjbed-iyi kter. Min dam ɣa iniɣ. Ur ɣari ijj n ddaraja ssneɣ ixef-inu billi ttebriɣ zzay-m. Qaɛ manaya nec wa ɣari bu rexba. Wah. Xseč ma tessned ict tḥajet. Nec awwel merra sbeddeɣ ca n tḥerramt di ccariɛ. Zeɛma? Mi zi ttsetḥiɣ aṭas. Qaɛ deg ur ttsetḥiḍ ɛad. Min ɣa teswem? Min ɣa teswem? Mecrub. Awi-as-d ijj mecrub. Cek amer d dac? Amer d dawa. Ijj n lqahwa ma teccaḍ d ijj n mecrub. Ttased ar da? Marra, marra. Ttaseɣ-d weḥdi. Iwa, ca c-sseqsan. Ini-d lḥayat-nnec. Muhim, nec tuɣa ttaɣ bac a c-mẓareɣ nhar-a, xseɣ a zzay-m ttaɣ ict tḥajet. Nec ɣari deuxième année di la fac, u ɛama ɣari imtiḥanat. U xseɣ cem ad iyi-tɛawned bac ad nejḥeɣ. Iwa? Cuf, qa nec zi nhar c-mezriɣ, ur ɣwas ma dɣaɣ. Iban-iyi-d billi ɛama ad seqṭeɣ. Ɛami d-iggan, ad ɛiceɣ s uzyen-nni n Ḥawa. Qaɛ ɛad wa fhimeɣ. Wa tennid walu? Manaya d jdid xafi. Xseɣ ad fekkaɣ. Mecḥal qa? Qed ci qed. Wa zemmaɣ a c-iniɣ rexxu. Min cem-yuɣen? Ɛeṭṭaɣ. Nhar-a daytneɣ yemma. Ini-yi, melmi cem-ɣazaɣ? Xmi ɣa tkemmled limtiḥanat-nnec, bac wa tiri bu nec d ssbab. Wa fhimt ca. Cuf, ana min Ṣafi, wa nzemma nuya ktar. Ar da nit a ixeṣṣ a nemsefraq. Cu zzimsex-ik ca i cem. Tbuhriyid-nni. Min cem-yuɣin? La, walu. Mani tecrid nhar-a? Tuɣa-yak Fatiḥa. Allah yemmesx-k. Min cem-yuɣin a yemma? Fatiḥa yallah tra ad tesseqsa dexxam. Min teqqar? La, la, walu, walu. Yemma? Arḥ-d a tmun swal. La, wa ɣari bu ɣana. Yak labas? Wa dayi bu jjuɛ. Cciɣ ijj buqeḍyu g tiḥramin. Qa cem ɛad wa tbeddred. Wa beddred tfaḍet temsaɛafet akidi. I baba? Baba nqeddi lijtimaɛ. Muṣṭafa qa tessnet. Wa d-yaɣ g uḥar mani d rfej, Allah yehdi. Iwa ṣafi, ruḥ uccac meḍfar. Meḍfar ay d lxu. Zid ad tecced, qa ad am-d-yas jjuɛ, qa buqeḍyu-nni ɣas min dam ɣa yekk. Waxxa, ad cceɣ drus. Mani cem-tuɣa? Tuɣa dduriɣ ak timdukar-inu. Ixenni mayemmi xafi tesxarqed? Wa ṣafi a mama. Tuɣa yak ca n tiḥenjiyin wa tent-tessind. Nniɣ-ac. Iwa qqim ar ɣa tesɛud imtiḥanat tuya. Ha sɛuɣ imtiḥan, ha nejḥeɣ, ha iwiɣ-d amezwar. Min umi ɣa yenfeɛ? Ac qa ffɣeɣ fiza ḥa ḍebbax uzeǧif-inu, qa lfurṣa mtani taɛ mass ttaɛq. Yak fiza ɛad wa tqeṭṭi. Waxxa. Allah ixelli-k jjic. Icka beɛda yethared. Tḥefḍed ca? Wa necc ggiɣ cwayt. La, gdi ca n sebɛa ǧad lmeɛqul. Ca n sebɛa ɣa sidi ɣa t-ggeɣ mamec das teggen marra iwdan. Ad qqimeɣ di taddart-nneɣ wa ttfiqiɣ ɣar 12 uẓiyen. Ad akiɣ ad teggeɣ ijj tɣuttist tefsust, ad ɛeqbeɣ ad ggeɣ ijj n dučča. Zi ssna ad awiɣ ɣar lqahwa, ad ḥḍiɣ ɛibad Allah. Taḥenjaḥ-nni, ma ɛad thared da kisni. Qa sseqsiɣ cwaha. Nhar ma teggid ca n ddeg. Bḥal ixṣ ad iniɣ min teɛna wa, min zi twariɣ ca n ddeg, muc ɛjib bu lḥeqq xafi trudnit. Iri c tehnid. Taḥenjaḥ-nni qa wa qqimeɣ bu ḍaffart. Min zi twariɣ lɛeqel-nnes d ameẓyan. Wa tessin bu mani tesrusa iḍan-nnes. Qa c dur ddari, ya zemmur yetɛjib, d ṣaḥ. Ya weddi, a tuya ad iyi-tsemḥed. Ncallah ma ssawyeɣ ɣar ḥamat tuɣac mliḥ. Qa c kdu ma, madam waǧid bu mliḥ, wa s-tnhezzi. Axmi ɣa tirid mliḥ, nca tuya, maci yuɣi. أنا ندير النظاظر ونقول لك كي جيت فيها. تبوكيصة. العربي، ودابا ما بقات لنا حتى سبة. خصنا نتزوجو. اش نقول لك؟ عطيني غير شوية د الوقت نفكر. شوية د الوقت. اش دابا نعمل؟ فاش؟ كيفاش فاش؟ في الزواج. Učma-inu. Naɛam. Zemmaɣ ad zinteɣ ijj n ṭṭalab? Man ṭṭalab a ɛumar? Xseɣ ad traɣid ij n nnumru, wah. Wah, maci muckil. Umi ɣa raɣiɣ beɛda? Ini-as am Sseɛd Ucamsi, wah. Ṣafi, waxxa. Cams? Cams? Jaweb x ttilifun. Oui, Sarah. Ça va, et toi ? Allô ? Oui, السلام عليكم خالتي. الحمد لله، cem mliḥ. Wi kidi? Qa dinni Cams? Rji ij n tminut. Cams? A Cams. A yemma. Txeẓred min d-traɣa tmeddukect-nnem. Allô? شكرا. Allô. Cayma. Mamec tjid, mliḥ cani? Nec d Saɛid. Labas? الحمد لله. Wa zemmareɣ bu ad ssiwreɣ rexxu. Wa ssineɣ. Ṣafi, xeṣṣ-i ad qeḍɛeɣ. Cams? Min tegged? Qa. Qa tuẓed ɣam ict tmeddukect-nnem qqan-as Cayma. Cayma? Ay, qa traja cem ɣa huha. Cayma. أهلا. Mamec tjid? الحمد لله، cem. Zid. Zid. Wa d rbit-nnem weḥd-m? Wah. Sseɛd-nnem wa t? Ɣa nec d uma, wečma tameqqrant tmurceḥ azekka-nni. I lxirat, ɣa nṣenḍer icna. Ẓriɣ cem cḥal zeg wami wa tbinid, ma tnufad zay niɣ? La. Usiɣ-d ɣa nhar-nni ɣer lmedrasa. Cḥal nec trajiɣ cem, arami kulci iruḥ. Nec qa ḥesbeɣ cem tameddukect-inu, s minzi d-tasid ɣam. Ɛad mara tufid deq rexxam, ini-yi-t bac ad t-ssneɣ. Niɣ waxxa am-teggeɣ ca, qa cem ireqq fi cem lḥubb. Iwa, ini-yi, ira ɣam-t? Manwen? Tegged ixef-nnem wa tessint? Ssid-nni ixsen ad kem-immerqa. Wa b-tziwra ɣin. Izzi-d zay meskin ḍrafat. Jj-it ad yemmu mliḥ, ḥma zay-s tegged min texsed. Ḥsen ma t-tafed iḥekkem dayem. Ad t-tafed ɣam baba-m di haddat, baba-m ɣa berra. Maca netta feckel. Qa ɛemmas aḥenjar ad am-isbeyyen aɣembub-nnes nican xmi t-texs ad immu. Cams? Ḥedd ad kem-ssiwreɣ. Yemma? Min din? Min teɛna tɛenjat-aki? Min teɛna tɛenjat-aki? Ɛemmas ma ẓriɣ-t akidi. Yallah ssneɣ-t. Xmi teqqa kidem? Temxalaf kidi. X manaya xef traɣid. Samḥ-ayi. Yak labas? La, la, walu. Zid. Iwa ṣafi cfa. Manaya nit ixef-nnem? Wa yak nniɣ-ac ḍḍuruf-inu wa da ttsimaḥen ca ad ak-d-aseɣ. Ḍḍuruf nni trakk war d-zzay. Wi d ac-t-yennan? Nhara ma d xafi tesxarqed. Rux ur sxarqeɣ. Tasbeyyen-ayi lɛeks. Cuf min d ac ɣa iniɣ. Zeg unegga, min zi tarzud? Walu. Arubyu. Ḥmitu. Kif Majdi, mliḥ? Lḥemdu lillah, cek mliḥ? Ya, lḥemdu lillah. Waxa ḍhar. Tuɣa ṣafi cwiya a Ḥmitu, cwiya n ccɣel. Lmuhim, taḥenjat-nni normal nit. Aqqa kun hat tas-d ɣar lqahwa tseqsa xak. Nican? Ya wallah. Cukran. Yani. Iwa, teg ddura. Ɛecci d ɛdux. In ca Allah. Allô? Wi kidi? Saɛid? Raja, raja 2 minutes. Allô? Mliḥ, lḥemdu lillah, i cek? Lḥemdu lillah. Rexxu? Lla, wa zemmaɣ rexxu. Wa ɣari minc ɣa ggeɣ, qa iɛedda rweqt. Waxxa, raja. Raja ad xezzareɣ minc ɣa ggeɣ. Ṣafi, waxxa, raja-yi s wadday. Mukd ɣa tessawared d ccina? Ak ict tmeddukkect-inu waha. Minzi ten-tɛemmaḍ? S ccurba d iserman. S minzi ttcemmiɣ rriḥt-a? Menha rriḥt umi tcemmid? Iserman, ttcemmiɣ di taddart am tekmer. Iserman d ṭṭerya, yallah iwi-ten-d xali-m zi rmuyyi. Iwa muhim. Cqa qa ttcemmiɣ rriḥt. Ad aḥeɣ ad nḍeɣ afrac ad ɛeqbeɣ. Ejj afraḍ-nni dinni ar d ɣa yas baba-m. Ejj-it ar ṣṣbeḥ. Cams. Weḥceɣ-cem. Samḥ-ayi x nhar-nni. Necc qa ɣam weḥceɣ-cem, cem qa ad semḥeɣ x nhar-nni. Min d-yiwin ca ɣa-cem? Ixeṣṣ-ayi wa ttɛeṭṭareɣ ca. Wa ssaggaḍ, irḥem ma tennid-ayi ijj n wawal. Min d ac ɣa iniɣ a Buɛrari? Cem qa tessned. Ḥetta necc weḥceɣ-c. Menhu uɛeṭṭar-a? Ddawa. Araḥ-d ad ayi-tɛawned. Lla, wa zemmaɣ. Tiwecca ɣari limtiḥan u ixeṣṣ-ayi ad swejdeɣ. Rexxu i ɣa iraɣ. Waḥid, tnayen, tlata. Saɛid? Tuɣa ssneɣ ad traɣid. Mliḥ iss. Weḥceɣ-cem qbel ma cem-ssneɣ. U zuxxeɣ-am jat temɣarin mara tḥenjirin. Armi cem-ufiɣ. Necc nhar-a ferḥeɣ aṭas. Aṭas, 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 aṭas. Necfa. Manaya necti lxafi. Cwi cwi. Nexs ad qeḍɛeɣ rexxu. Mani nexs. Ṣafi, qḍeɛ. La, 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 qḍeɛ cek. Nawal, yak nniɣ-am talmat wa ɣari yeǧǧi. Iwa ṣafi, azu xas mliḥ wa. Ṣafi waxa, ar tiwca. Yalla tmenṣu. Wa d ayi bu jjuɛ. Cmi ɣa negg ussan-a ma teggeḍ rrijim? La, la, qa ɣa rrijim ci nqes. Iwa rxaḍer. Siwer, ini ca n ḥact. Wa ɣari min ɣa iniɣ. Mi zi twaliɣ zeg waǧǧi ca yessawaren, cem tḥessid wa? Ca nhar tmun dak ca n ictin qbel? Ma tekkateḍ zi ɣari, bṣeḥtkum. La. Min la? Jawbeɣ-cem x useqsi-nni i d-teggit aǧǧinna. Ma ca nhar tmun dak ca n ictin. Ad yawi Rebbi wic ɣa yini. Cuf, qa wa xam-sxarriqeɣ ca. Ssneɣ belli wa di tumined. Maca xseɣ cem ad tessned belli cem d taḥenǧat tamezwarut i ḍafeɣ di ccariɛ. I cem? Min d acu i tɣir? Ǧǧ bu ggiɣ-am ca useqsi wayeḥ. Kik ḥettmeɣ rreqm qiyasi d ixarriqen. Ibra ixarriqen din ca n ḥact nneɣni. Min d acu ɣa iniɣ? Tameddukelt-nnem tuẓ-d ɣam. Jat tmeddukal-nnem marra taḥenct wa day tuḍif rxaḍer. Wa ssiɣ mayemmi. Cayma. Tweddɛed, dur d wa day tḥemmled, niɣ? La, k limtiḥanat waha. Had. La, la, xseɣ ad raḥeɣ. Usiɣ d ma traḥed akidi ɣa ijj n ɛid lmilad, ma texsed? La, wa zemmaɣ. Mayemmi, ad tfewjed cwayt. La, wa di tejji ca yemma. Niɣ ca n rendez-vous. Ɛafak, ad am wceɣ min zemmaɣ. La, la, wa zemmaɣ. Ɛafak, ɛafak. Wellah ma t-nzemmem. La, la, nniɣ-am wa zemmaɣ. Lḥemdu lillah, armi dari ɣa yinin cwit beɛda. Ci qa din déjà ma giɣ as leḥsab. A xuya, ha-tt-in tesreṣqed dayi ca. Cuf, ad nit uɣa tbayen jar-awem zi nhar amezwar. Ɣa tarra-d lexbar ɣar Urupa, aw ca tneqleb xafi. Qa bessif. Mack a ṣaḥbi taḥenjat, tcekker bnat tḥesbed ṣṣadiqa-nnec. Ad yas ijj nnhar niɣ tiwecca-nnes, as-tinid qa texseɣ cem. Qa iqseḥ ṛṛay a ṣaḥbi. Xseɣ ad c-ɛawdeɣ, maca cekkeɣ xafi tḍeḥceḍ. Yalla si uru, wellah ma ḍeḥceɣ. A xuya, necc d nettat, ad tesmect uɣa neggani. Ɛamayen tmuniɣ akis, nḍeḥḥuc, netqeṣṣar, nettirar. Tiweḍ xas lawra wa fhimeɣ walu. Terweẓ ma ɣari tessiwer. Wa tezmer ad teɣza. Tsetḥa zzay xmi awel merra di teɣza. Cuf, qa manaya ṣṣbeḥ i necc, tesmem niɣ lla, bac ad iyi-tsaɛfed ad sɛduɣ imtiḥanat. Melmi texsed anwa? Melmi ma texsed. Samḥ a Yeḍna, tuɣa wa zemmaɣ xak d-rreɣ. Minzi tuɣa ɣarneɣ inujiwen. Ɛawed yemma ur tcekka dayi aṭas. Yak ma tessen ca n ḥajet? Muḥal, maca xmi tewca kidi. Qa bessif. Minzi tura cem d ḍfaḥ. Melmi ɣa tsafad? Zi ijj n simana. Min c-yuɣin? Twariɣ bu ṭumubil-nnem uzeggaɣ tiḍeffar-aneɣ. Ḥtta necc ḥakaɣ-as. Yak ma xam? Wa ssineɣ. Ca n nhar zidi ca n temcant? La, ṣafi ttuɣ-ak. Cḥal dinni ɣa tekked? Simana. Simana tekmer? Yak tennid-ayi 3 iyyam di isli limtiḥan waha. Minzi ɣari ca n polycopé ixeṣṣ as-neg photocopie. Nniɣ-am? Mi mu ntiḥ a negg ca n lqahwa? La, jjan uya waha. Niɣ tessend win ḥa negg lqahwa ḥsen. Ruḥeɣ ggjeɣ, ini-ayi beɛda. Mi tged ṛṛay-nnem, mi tɛawded, tsemḥed aya. Aṭas zeg wami ur nemẓa. Mec ur in-tqedjiqed? Ma twarid ɣer hada n ḍḍuruf-a? Nican. Semḥ-ayi. Xseɣ am-iniɣ ict ḥajet nniḍen. Tbeddred aṭas a Cams. Wa ṣafi, nhar-a ma texẓared dayes nneḍra-nni. Qa ssneɣ ixef-inu illa usaɣ. Lmuhim, ixeṣṣ-ayi a cejjeɣ ɣer uxxam. Uca ra ɣa-yi di l'hôtel. Ṣafi. Waxxa. سلام. أهلا بك. لاباس، بخير؟ الحمد لله. سمح-ayi ɛeṭṭaɣ-ak. Maɛlic. Lmuhim tusid. Minzi a Cifa iɛeṭṭa xaṭi. Qa itraja cem ɣa barra? La, la, nniɣ-as ɣa aruḥ. Lmuhim, min d ac ɣa iniɣ. Rxu xeddmeɣ g ccarika n l'événementiel. Kurama am tamat-inu. Ṭelqeɣ tnayen iman, ugdeɣ zi wis trata. Porque mara wa yecci ṣafi taf aneggaru. Ɛawed lmuckil dayi nec. Nnan-ayi ad negg ttaḍahura-ya di ccan n temdint nneɣni, maca nniɣ-asen ad t-negg da, porque uḥceɣ tamdint-inu. Ɛawed, axmi ḥisseɣ billa cem sserqiɛ. Iwa nec nhar-a apatṛun-inu yennum issufeɣ tarwa n ssebt d rḥedd. U mani xeddmeɣ nec weḥdi ǧa d aɛezri. Maca sseknen-ayi-d nec ad ḥḍaɣ. Zeɛma zi rweqt-nni cek tfekkarid dayi? Lḥala d ict am nec am cem. Maca nec jerrbeɣ tnayen iman. I cek? Yak labas. Kulci. Walu. Wala zeg wami d-usiɣ, tilifun tafaɣ-as. Tilifun ixsi. Ssneɣ uḥceɣ ṣṣut-nnes. Qed ma d-uriɣ a ṣaḥbi. إن شاء الله wa dinni walu. Qa wa qqim ɣir cem iɛdan wa. Nniɣ-ac? Ick min ɣa tased? Aql-aɣ wa préparé wa. Minzi préparé dinni ɣa cwit wa. Ad sriɣ limtiḥan dak. Yalla. Ahlan. Ahlan. Ḥmitu wa da yeǧǧi? Ad ixdem cwiya cci, ijjen cwiṭ ad d-yas. Waxxa, semḥ-ayi. Nit. Mliḥ Ḥmitu. Saɛd mliḥ cana. Lḥemdullah, cna Sidi Ṛebbi, cek mliḥ? Tuɣa cwiṭ n limtiḥanat di la fac, aqc tafi day laggaɣt. Arj amana-nc. Wac tijji? Jject-id taḥenjact-nni, tuɣa kiki tirin. Racid. Amana-nni. Waxxa. Saɛid, ssneɣ a iri tweḥred s taẓẓut xafi. Ur ssneɣ ayɣer wa tejjit min wa teggit. Saɛid, a tayri-inu, nhar-a ma tuzzut xafi. Minzi tudart, tixḍar-a ijjen ubrid nneɣni. Rqṣaḥt n tudart i da yejjin ad weḍḍaɣ. Icta bi tayri-nni tuɣa imeqqaren jar-aneɣ ad temmet qber i ɣa naweḍ ɣa mani nexs. Saɛid, marra min zzay teẓrit tuɣa d tidet. U lqiṣṣa-nneɣ ad teqqim rebda jar tiṭṭawin-inu teddar. U ɛemmas ad temmet. Wa yeqqim ca tessend min imsan. Maca ayr iɛdu rḥal. Saɛid, mec yuɣan? Mec yuɣan, Saɛid? Qa ur texṣad walu mara temserqid akis. Aḥenjar icna, baba-s labas xas. Netta itexs-i cem aṭas. Ɛawed wa yejji mnu axxam yeggi. Lla učma. Iwa ruḥ xẓar-it beɛda. Cekki war ɣa kumuni cḥal sekkani. Wa d am-yenni ḥedd mun akis. Ruḥ ɣa xẓar-it, cegged mi texsed awanas. Cuf, ma texsed ad neqqim timeddukar, wa da ijebbed wenni. Ɛumri Cayma. Ahlan. Leḥcmini. Mliḥ. Mliḥ. الحمد لله. Kulci mliḥ. Di tprizuntaḍ bu tameddukect-nnem? Cams, tameddukect-inu. Cams. Can xan isem. Ɛadil. Tcerfin. Tceqqas min yuɣin kurnic n wanara. Mumkin ad am-iniɣ ijj n wawar? Mumkin mara texsed. Zir bda teɛjibed-ayi. Ma xanc wa tǧib wa ḥriɣ ma mcettin ṣafi. Walu. Mamec walu? Iwa qa twarid nhar-a ɣari ɛid lmilad. Imeddukar-inu marra kisen d-awin tinubyatin-nsen illa necc. Nubya-inu wa tḥeṭṭa ca. I Cayma, mani teǧǧa? Wellah ma ssneɣ. Cams, kif? Kenniw wa tɛeṭṭam. Amcan-nni yeggwej. Cat nekk nec teccek di ca n rqahwa. Iwa di tkunfyarit ca. Cwi cwi a Ɛadil. Ɛadil, cwi cwi. Ɛadil, cwi cwi. Ad raḥeɣ, maca ixeṣṣ ur tɛeṭṭareɣ ca. Abba tejjed rɛmar-inu. Wellah ma iɛjeb-am lḥal. Maɛlic ad neddu? La, la, la. Wa zi mesxir. Ɛeṭṭaɣ. Waxxa d unnit. Aqam ijj n aman awani rkwas-inu ksid. Ssitimeɣ ad am-teɛjeb. Yalla wa. Wenni d ijj n bistu sɣiɣ-am-d dari ɣar Zimrič. Xseɣ a zzays tḥeḍart i ucari n ɛid lmilad-inu. Cukran. Tetɛejjeb manak tara, Maya. Cams. Wa tendemmid ca, ncallah. Amcan-a qa ɛad yuggej. Iqqim ɛla 8 yaḍ. Tqejjiqed niɣ? Mani yeǧǧa ɛid lmilad? Twariɣ wa da ḥedd. Iɛjeb-ayi wawar-nni di ṭumubil. A negg ɛid lmilad, a nced cemma ras f ras. I mɛar rik negg-it di tandint ḥsen. Mɛar rik t-negga di tandint waha? Kif kif. Am negg-it di tandint, am negg-it di tandint. Min yeɛna wenni? Am-kebbeɣ ca n lkas ra cemmi. Ixeṣṣ-i ad raḥeɣ. Mani ɣa traḥed? Ad aggḥeɣ. Ma tɣired ɣer ɛid lmilad n ccix? Tḥecced xafi. Zeɛma wa tessid min da tegg? Wa tessid mi ɣa tusid? Tḥecced xafi, yak? Ammas ca ǧiǧǧas n temɣart, ad ḥkiɣ qaɛ mec twuri. Wa tejji ad ffɣeɣ 3 cchur. Asmi tili tebda. Ibelleɛ xafi 3 iyyam. Tuɣa mermi ma d-as ɣa taseɣ ana, ad yas ad iqḍa ḥaja ad yuya. Maynu? Coucou. شمس. حبي. Tuɣa ɣari bu lḥi. Ɛawdeɣ-as i yemma kulci. Minzi tuɣa wa zemmaɣ ad snufeɣ 3 iyyam-nni i d-yeqqan. Nfekkar mliḥ ma nraḥ ɣar lbulis bac a wa ndiklara ca. Minzi lwalidin-inu ǧebden zi rexbarat. Eǧǧ mec d tamezwarut. Waxxa lwalidin tuɣa tɛamalen kidi mliḥ. Maca necc tuɣa ttaciɣ necc d ssbab n manaya marra. Waxxa ɛemmas ma nnan. Maca yeqseḥ. Yeqseḥ ad tbeddred nneḍra n yimdanen. Awan i manaya, nuyar ɣar Rrbaṭ. Ur nessin aṣlen ma xeṣṣen-aneɣ. U baba, tuɣa lḥulm-nnes ad ikemmel lḥayat-nnes dinni. Tuɣa wa ɣari bu lḥel illa ad kemmreɣ taɣuri-inu waha. Maca aseqsi-inu yeǧǧa muhim. Qa wa di tennid? Awan i manaya marra. Wah. Awan i manaya marra. Min yewqɛen? Mimmi di tsemḥed? Cams? Necc ssneɣ cem, maca cem wa d ayi-tessined ca. Min texsed? Kul marra texseɣ a ɣam-d-aseɣ, maca ttsetḥiɣ. Min dinni? Necc d Nubya n Saɛid. Min? Saɛid iɛawed-ayi xam kulci. U ssneɣ xam kulci. U ssneɣ ttemtiliya-nni xam itegg. Qa mettɣir kim cem wahan. Ag waṭas n teḥramin. Ura necc ɣ umezwar tuɣa ggiɣ dis ttiqa. Am ttiqa-nni dis teggid. Qa mettɣir cem wahan iɣas di lḥayat-nnes. Qa din aṭas n teḥramin. Simana qa kim danita. Cmi wi. Cuf, qa rḥemu-k ma nessa d akk waya wi. Yak labas? Mliḥ. Melmi ɣa tuyad? Yucca ɣa ṣṣbeḥ zik. Mliḥ. Min dinni? Ɛeṭṭaɣ. Mama. Mi tt-yuɣen? Yak ma tessen ca n lḥajet? Wa ssineɣ. Wa ǧi bu ḍaruri. Cams. Ini min din. Walu. شكرا. Avec plaisir.